Бронза с медали свою категорию я игре, что ниже 73 килограмму, имею Науруз Темрезов, азербайджанец. The winner of the bronze medal in the weight category to 80